Nepal along Rope Skipping Championship Gold Medal chepalongdun abangpi atum aphan MP Horen Sing Bey karchopon. Bokajan SDO Civil pen Election Officer atum pherangke amei kangni. Kajir Ronghangpi aklam Kohora along sitame Rongker karklipon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupontha. Kedamtang Matijong niphai 30 pen 31 arni, Nepal Kathmandu along South Asian Rope Skipping Championship 2022 apharman pamanponlo. Bangso along Karbi Anglong penta chepatedunsi Samimet Angrong Tissopi gold medal lapen brown medal isi chepalongponlo. Lapen Jessica Teronpi gold medal hini lapen Sar-im Kro silver medal isi chepalongponsi Karbi Anglong aphan nongme vanlo. Lasonsi pini Arkoi niphai 6 arni MP Horen Sing Bey Diphu methang asai hem along Samimet Angrong Tissopi lapen Jessica Teronpi atum aphan Karbi apoho pen archopon. Lapen Samimet Angrong Tissopi pen Jessica Teronpi atum penta ning kangsam pen MP Horen Sing Bey aphan Karbi apoho pen archodunsi ningkan kimi akardom lapen hirjume pajirdunthu. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong angkang ariso ejang atum aphan sport anat kangthur pon kabor-ipon pen Karbi Anglong ariso ejang atum ta paprangdunbomlo. Lapen Samimet Angrong Tissopi pen Jessica Teronpi atum Karbi Anglong aphan nongme kevan pithek apot MP Horen Sing Bey archopon lapen alanglitum KAAC penta un-an cherap chetodunji aphan KAAC atum aphan pinkhatpo pusi MP Horen Sing Bey pen pherangke athengno pachinipon. শান্তি যেতিয়া থাকিব, তেতিয়া সকলো দেশত, মানে, সমাজত থকা প্ৰতিভাবোৰ, মানে, ৰাইজক দেখাবলৈ এটা সুযোগ পায়। আৰু সেইটোৱে প্ৰতিফলন ঘটিছে যে যোৱা 5টা বছৰ ধৰি কাৰ্বি আংলঙত যি শান্তিৰ পৰিৱেশ, যি শান্তি বাতাবৰণ যে সৃষ্টি হ'ল, তাৰ ফলস্বৰূপে এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত, বিশেষকৈ টিম কাৰ্বি আংলং, তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত যে আমি কাৰ্বি আংলং বিকাশ উন্নতিৰ লগতে বিশেষকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলক, school going student, college going, তেওঁলোকক আমাৰ স্পৰ্টছৰ কালচাৰ, ক্ৰীড়া যিটো সংস্কৃতি আমি স্থাপনৰ কাৰণে যি প্ৰচেষ্টা আমি হাতত লৈছোঁ টিম কাৰ্বি আংলঙে, ইয়াৰ ফল হিচাপে আজি এই কণমানি দুজনী কাৰ্বি ছোৱালী south Asia rope skipping চেম্পিয়নশ্বিপত পাৰ্টিচিপেট কৰি সোণৰ পদক যে অৰ্জন কৰিলে, এইটোৱে প্ৰমাণ কৰি দেখুৱাইছে যে কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া বিশেষকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলে ক্ৰীড়াৰ প্ৰতি আকৰ্ষিত হৈছে। আৰু অকল এথলেটিক বুলি নহয়, ফুটবলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনালোকে জানে, fifth CM gold cup যোৱাকালিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। গতিকে ফুটবলে হওক, ক্ৰিকেটেই হওক বা অন্য খেলেই নহওক, কিন্তু কাৰ্বি আংলং পিছ পৰি থকা নাই। আৰু টিম কাৰ্বি আংলঙে এই ইফৰ্ট লৈ আছে যে যাতে চহৰৰ পৰা দূৰত থকা গাঁও অঞ্চলত বহুতো টেলেণ্টেড এনেকুৱা খেলুৱৈ আছে, স্পৰ্টমেন আছে, কিন্তু তেওঁলোকে স্কোপ নোপোৱাৰ কাৰণে, ভাল ষ্টেডিয়াম নথকাৰ কাৰণে, খেলপথাৰ নথকাৰ কাৰণে তেওঁলোকে নিজৰ টেলেণ্টটো প্ৰদৰ্শন কৰিব পৰা নাই। কিন্তু টিম কাৰ্বি আংলং প্ৰচেষ্টাত যে 26খন MAC সমষ্টিও এতিয়া প্ৰায় এটা প্ৰজেক্টত 10 কোটি টকা দি স্পৰ্ট কমপ্লেক্স আমি হাতত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু এই প্ৰজেক্টটো ইতিমধ্যে 99% সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিছে। আৰু এই স্পৰ্ট কমপ্লেক্সে আৰু স্পৰ্ট লাভাৰসকলক, বিশেষকৈ খেলুৱৈসকলক আৰু উৎসাহ দিব আৰু সেই উৎসাহ লৈ আগলৈ কাৰ্বি আংলং নাম বিশেষকৈ ক্ৰীড়াৰ জগতত এটা জাকত জিলিকা হিচাপে পৰিগণিত হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। গতিকে মই কংগ্ৰেচুলেশ্যন দিছোঁ যে মোৰ ছোৱালী নিচিনা মোৰ ঘৰৰ ওচৰতে সৰুৰ পৰা পাইছোঁ আৰু she is very talented। অকল খেলৰ দিশত নহয়, শিক্ষা দিশতো, পঢ়া ক্ষেত্ৰতো বহুত চোকা আছে। ঠিক তেনেকৈ আমাৰ এই তেৰণপি নাম জেছিকা তেৰণপি, তাইও ঠিক তেনেকুৱাই পঢ়াৰ লগতে খেলৰ প্ৰতি তেওঁ যি আগ্ৰহ দেখুৱাইছে, যাৰ ফল হিচাপে আজি দুটাকৈ সোণৰ পদক যে অৰ্জন কৰিব পাইছে, গতিকে মই তেখেতকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনালোকৰ চেনেল যোগেদি। ছাৰ, তেওঁলোকে এই আমাৰ বেমাৰ আজাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ, গতিকে এই খেলুৱৈসকলকো নিশ্চয় আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, CEM ডাঙৰীয়া সহায় কৰিব, আগবঢ়াব। আৰু মই অনুৰোধ কৰিম যাতে এই মেডেলটো লৈ আমাৰ CEMৰ ওচৰত নিজৰ বিষয়ে যাতে অৱগত কৰে, তাৰ বাবে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Nangtum ta chinipo, 11 bosor, meyong 7 bosor meyong aso le, kan meyong 30 minutes sangse pin meyong kekat. Bokolia pen Prohem aso he. Hala aphan ta archo lo. Son thakthak si archo pu latum aphan ta gold medal mate. Hema lake itum nongme nangvanpi Karbi Anglong apharman hedi. Nongme nangvanpi apharman ke council pen kaita panungne lake. Aman pivekji, lapen ardi pivekji lake. Sport anat ninghang-o lapen rup seping along kangtui angdeng kachepatedunji aphan ninghang, bonta ikhi adat kadure ajok penang an akesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang la-an sosi nangcherap nangchetudun pulo tangte nelitum kangtui angdeng chepatedunji. Lapen la-an sosi Karbi Anglong aphan nongme kevanpiji aphan bor-iponpo pusi Samimet Angrong Tissopi pen pherangke athengno chethanpon. Lapen kedamtang aputhak alanglitum pen angtan kapathudamji aphan pura KAAC EM along humri damlo. Bonta EM abang lahai akhela dunthap ke thang ale ave pu kethak dunrong ajok alanglitum pen ningduk chepaklangpon. Lapen thang akerap le nangpajirdun thekthe pusita pathudun pamenon pu an le nangpudun asonte ning arongji lapen ning ingsamjinji puta pherangke athengno chethanponthu. Kadokave Karbi Anglong arat atum aphan, neli men ke Samimet Angrong Tissopi, anke lapu ke neli bong Jessica Teronpi. Nelitum non Kathmandu, Nepal alongsi nelitum kepathudun, lake South Asian Rope Skipping Championship. Ladaksi nelitum kehaidunlo, neli ke gold medal isi pen bronze medal isi. Anparke pu bongbong abangke gold medal hini. Anke laso kepathu along pen itum la kehaidun apotsi nelitum choningri kangtung lake nelitum kedam kevang ta sop emethang pensi kedam nang kevang ta ili methangsi kechilai nang. Ajalo lasi neli council tame lapu ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang tame mate lapu kehai MP sir Horen Sing Bey la alanglitum aphan choningri kangtung, nelitum aphan kedam kevang aphan tame asap o nangkerapdunji aphansi choningri lo. Chesik do ke do, non la February mane la January last week along under 14 atum la Nasik Maharashtra along game do. Lasi as a la Assam team a coach ke nelisi lead ponpo. Doma. Laso aphrang pen asap sub nangcherapdun atum dolo, sir Doctor Tuliram Ronghang nangcherapdunlo, la kedam alingtin tame anke lapu MP sir tame nangpidunbomlo, asavet tame nangcherapdunbomlo. Anparke neli abang isi alamthe do, mane neli la, mane nelitum Udaipur ta pathudunlo ephoi, hadak Rajasthan along. Laso damde aphrang neli inut EM aphan akerap chohang-iklo. Amat neli aphan nangkepudun lahai a-game ke pathudun tabreri pusi neli aphan nangkepu. Amat labang asap o ning hedi, mane ning arong o-edetlo, mane nelitum aphan ke nang encourage nangpo to, nangrapdun thekthe sitame lamthe isi bak pathudun pameno ajat pu le nangpudun anta chok. Pu ya lo, ma non abangke alanglitum abangke sonsi nangpudun rong amatsi asap o ning abang rungredetlo ilitum labang pudun nangtum. Arkoi niphai pho arni Bokajan Sub Divisional Officer asai hem along SDA Civil Anup Kumar Brahma, ACS pen Election Officer Dimple Kaman, ACS atum pen pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke electoral roll along amen kechokche pen arong amen haihui kechokche kedo anta kepachokdunji aphan Phaikuni niphai isi pen Phaikuni niphai thomkep arni pabat pon thulo. Electoral aphuthak chiroktok pen sai kedeng pon arni chok-etlo. Lapen sopinso atum bang 67,842 an aphai do. Lapen so-arlo atum 76,059 an aphai longponlo. Arkoi niphai pho arni pusi SDO Civil Anup Kumar Brahma ACS pen pherangke athengno ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Instruction দিছিলে, গাইডলাইনছ মতে আমি জুডিচিয়েল ছামাৰী ৰিভিজনটো কমপ্লিট কৰিলোঁ। সেই প্ৰক্ৰিয়া শেষ কৰাৰ কাৰণে আমাক 1/11/2021 তাৰিখৰ পৰা 30/11/2021 তাৰিখলৈকে আমাক টাইম দিয়া হৈছিলে, এমাহ টাইম দিছিলে। তাতে আছিলে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ ডিলিশ্যন, কাৰেকশ্যন আৰু shifting of the voters আৰু কিছুমান যিবিলাক নতুন ভোটাৰ্ছ আছে, যিবিলাকে 18 বছৰ কমপ্লিট কৰিলে, তেওঁলোকৰ নামটোও ইয়াতে সোমোৱাৰ কাৰণে সেই চান্সটো আমাক দিছিলে। সেই প্ৰক্ৰিয়াটো আমি এমাহৰ ভিতৰত গোটেইবোৰ কমপ্লিট কৰিলোঁ। তাৰ লগতে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ স্পেচিয়েল কেম্পেইনো আছিলে আৰু কিছুমান ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনছ সেইবিলাকো আছিলে। সেইবিলাক গোটেইবোৰ কমপ্লিট কৰাৰ পাছতে আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ, আমাৰ বোকাজান ST সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত টোটেল ভোটাৰ্ছ আমাৰ হ'ল 1,53,461 টোটেল আমাৰ সেইটো ইলেক্টৰ্ছ, ভোটাৰ্ছ হয়। তাৰ ভিতৰত মহিলাৰ সংখ্যা হ'ল আমাৰ 76,059 আৰু মেল, মতাবিলাকৰ সংখ্যা হ'ল 77,402। তাতে আমাৰ কিছুমান ভোটাৰ্ছবিলাকৰ নামটো ডিলিশ্যন কৰা হ'ল। ডিলিশ্যনটো হ'ল আমাৰ কিছুমান ডেড ভোটাৰ্ছ আছে আৰু কিছুমান শ্বিফটিং ভোটাৰ্ছ আছে আৰু কিছুমান ডকুমেণ্টেশ্যনৰ কিছুমান ভুল ভ্ৰান্তিৰ কাৰণে সেইবিলাক বস্তুবিলাক ডিলিট কৰা হ'ল। ডিলিট কৰাৰ পাছত আমাৰ এড হ'ল 1921 টোটেল ভোটাৰ্ছটো আমি যোগ কৰি পেলাই পালোঁ। গতিকে সেইটোৱে আছিলে আমাৰ স্পেচিয়েল ছামাৰী ৰিভিজনৰ যোনটো পাব্লিকেশ্যনৰ, যিহেতু আমাক already government of India আমাক ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ নিৰ্দেশত আমি সেই কামটো আমাক কৰিবৰ কাৰণে কোৱা হৈছিলে আৰু সেই প্ৰক্ৰিয়াটো ইতিমধ্যে অলৰেডি আমাৰ কমপ্লিট হৈ গ'ল। আৰু একৰ্ডিংলি আমাৰ যিমানবোৰ ভোট গ্ৰহণ কেন্দ্ৰ আছে তাতে অলৰেডি আমি পাব্লিছ কৰি দিলোঁ। সেইমানখিনিয়ে আছিলে। বাকী আৰু আপোনালোকে যদি কিছু আৰু বেছিকৈ জানিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইলেকশ্যন অফিচাৰ আছে, তেখেতে আপোনালোকক বক্তব্য ৰাখিব। Koira throk, Duarbagori angkang Kajir Ronghangpi aklam Kohora along Bakring Ingti lapen Sem Ingti arong along ta Arkoi niphai pho arni mesen pen rongker karkli pon. Bakring Ingti arong lapen Sem Ingti arong parongni sitame aningkanvang ason thakthaksi Arkoi niphai pho arni rongker karkli pon. Adap porphai sirkep pensi kurusar do-an dovan sadi pon pensi karkli cheng ponlo. Laso pen aphi porphai kep pen than thili arnam pharo aphan thokjir ponlo. Lapen lapu Sem Ingti arong sitame rongker karkli kachiton do-an arat pen Borsing Ingti arong asar pensi Hemphu Mukrang Rasingja Bongchin arnam tame pupon. Kurusar pen nangthan pachinidun ateng ke pini rongker karkli pon vomu vokan lapen hanve sitame mesen san pusi nangthan pachinidun. Lapen karkli phejo tangdet pen aphi kachetong rapet arat do-an pen chojun pensi mesen me-et ingsamjin pensi rongker karkli pachun ponlo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Bakring Ingti. Bakring Ingti. Oh, nangli ke rong asar. Rong asar neli rong ke. Cha pini ladak rongker karkli pon, mane nanglitum arong amen ke kosonlo? Neli rong, okay ya. Nanglitum arong amen tang nang. Nanglitum arong Bakring Ingti arong lo. Bakring Ingti arong. Pini nanglitum isi rek rongker pusi talon lo. Lapen nanglitum abangke Rongkerso kori itum Rongkerpi. Hawa Rongker pu ta kali, Rongkerpi pu. Rongker. Pen dak non ko pini keklem abang ke chokri chophui abang ta mesen dak abang. Dak nanglitum don ko-an dolo dak, Bakri Ingti arong nanglitum? Dak nelitum abang ke don phlikep, nap phli ko lo. Don phlikep phli. Don phlikep ra hini do di. Phlikep phli. Don de pini dak la bomut bokan ke koson lo ne phun ko-an mesen lo. Pini ke kalanglo nelitum ke la January 5 tarik pu lote nelitum ke aphrang pen jitu ke thiktang, so keklem ponbom. Si nelitum abang ke pini pen setame laso akam pachun ponlo. Lapen nelitum kepachun pon abang ke lahelo kadokave rong isi rup isi, chingri chetosi, chirung cherek pensi. Lapen nelitum laso Rongker along abang ke nelitum ke ako Rongkerso ta kali, Rongker kethe, lapen Rek Rongker pusi nelitum ke chi-ir lapen aningkanvang setame nelitum laso 5 January pute klemver. Seta neli Karbi alam abang ke majar so, tarik abang, achiklo abang neli pu, Bakri Ingti arong. Don ko-an dolo? La don phlikep kurusar atum pen cheto, cherap chetolo, karkli kephe jo si setame lasi pini setame ning arong pen, sen pensi pachun ponlo, mesen pensi pachun ponlo, kadokave cherap cheto la Bakri arong don phlikep ra phli arat atum an ke cherap cheto pensi nelitum laso, Rongker havar chepamelo, hapa chepamelo, si nelitum abang ke jo arnam pharo, arni pharo chepamelo, than pharo, thili chepamelo, ar pithe pen, puthe pen, pi Mukrang pen, po Mukrang pen, pi Rasinja pen, po Rasinja pen danglok nelitum ke jo hamai an nelitum Rongker sa, Rongker kethe. Ladak abang ke Rongkerpi, Rek Rongker pusi nelitum pini chepame than thili chepame. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.